السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لله صلاة وسلاما على سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى من صحبه وتابع هدى اما بعد سواتو نجاره بانسى yang ada di negara itu ada yang baik ada yang buruk akan tetapi kondisi negara itu mempunyai spesifik spesifik kelebihan-kelebihan mempunyai nilai-nilai plus Sendiri-sendiri, negara yang tidak dekat dengan agama, yakni menjauhi agama, ada di plus secara keduniawian mungkin maju di dalam teknologi, maju di dalam duniawi, tetapi jiwa mereka gersang. Jiwa mereka hampa, mudah stres, kemudian banyak kriminal, kemudian banyaknya angka asusila, dan sebagainya. Nah, bagaimana pandangan Rasulullah SAW tentang? nilai-nilai positif di berbagai negara. Sebagai contoh, satu negara yang ada sebutan Hijaz, yakni negara yang termasuk wilayah Arab Saudi. Saya baca di dalam kitab Musnadu Ahmad, karya Imam Ahmad bin Hambal jilid 5 di hadis nomor 14601 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda wal imanu fi ahli hijaz bahwa kualitas iman kekuatan iman lepas dari kekurangan-kekurangan yang dari sudut pandang yang lain tetapi kekuatan iman, kemurnian iman, kebersihan iman, kualitas iman fi ahli Hijaz ada di penduduk Hijaz. Hijaz suatu wilayah di Arab Saudi yang disebut dengan wilayah Hijaz. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuji tentang kualitas positif yang ada di negara Syam. Negara Syam itu terdiri dari Palestina, Suriah, Jordan dan Lebanon menurut geografi klasik. Al-Jughrafia al-Qadim. Nah, di dalam kitab Al-Mustadrak karya Al-Hakim karya Al-Hakim Al-Mustadrak karya Al-Hakim jilid 4 halaman 509 510 sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyamu as safatuh min biladi negeri-negeri Syam adalah pilihan Allah di antara negeri-negeri yang ada di dunia yang diciptakan oleh Allah. Yasuqo ilaiha shuffata ibadi. Maka Allah mengiring ke negeri-negeri Syam hamba-hamba spesial, hamba-hamba pilihan ya Allah. Man khuraja min syam ila ghairiha fa Barang siapa keluar meninggalkan Syam menuju yang lainnya Syam tanpa ada udur syar'i tidak ada kondisi yang mendesak tidak ada intimidasi tidak ada kondisi politik yang mengancam jiwa mengancam nyawa misalnya yang disebut dengan uzur syar'i keluar dari negeri Syam fabi maka akan mendapatkan murkanya Allah marahnya Allah wa man dakhala min ghairiha min fabi barang siapa yang masuk ke negeri Syam berasal dari luar-luar negeri Syam berasal dari luar negeri Syam masuk ke negara Syam rahmatihi maka insya Allah akan mendapatkan rahmatnya Allah. Ini spesifik. Tidak berarti Syam tidak punya nilai-nilai negatif. Di dalamnya ada. Cuma Rasulullah menjelaskan nilai-nilai plus yang ada di negara Syam. Yaitu spesifik yang dalam tujuan agama. Kemudian, yang ketiga. negara Yaman. Saya baca di dalam kitab Sahihul Bukhari hadis nomor 4390. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atakum ahlul Yaman ad'afu quluban." telah datang kepada kalian warga negara Yaman yang secara tipologi afuk quluban lebih lemah hatinya yakni lebih lemah itu tawadhu bukan lemah dalam arti paranoid penakut dalam arti destruktif hipokrit bukan tetapi ad'afu quluban lebih lemah hatinya lebih lemah hatinya tawadu wa afidatan lebih lemes artinya mudah iba mudah iba hati-hati penduduk Yaman hati penduduk Yaman al fiqhu Yaman pemahaman agama munculnya bagi berbagai macam disiplin ilmu yang dikuasai oleh para ulama Yaman ada di Yaman Wal hikmah kearifan kearifan, kata-kata mutiara, hikmah hikmah ada di negeri Yaman. Ini bukan berarti menutup adanya kebodohan sebagian warga Yaman. Bukan berarti begitu. Tetapi Rasulullah memuji tentang secara makro bahwa Yaman mempunyai spesifik, mempunyai kehebatan. yang luar biasa dalam tujuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Keempat negara Persia saya baca di syarah Sahih Muslim hadis Sahih Muslim syarah Nawawi nomor hadis 6444 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Laukan indas suraya seandainya agama itu ada di bintang Kartika min Faris maka akan dibawa pergi yakni dibawa dibawa pergi oleh seorang laki-laki dari Persia membawa agama. Yakni orang Persia itu banyak yang alim agama min Faris. Katakan Al Ghazali Persia, Syekh Abdul Qadir Jailani Persia, berakhir di Baghdad. Banyak ulama-ulama besar yang Persia. Nah, ini luar biasa. Ahli-ahli agama Islam dari Persia itu sudah diisarakan oleh Rasulullah SAW. Alaihi Wasallam. Seandainya agama itu berada di bintang Kartika maka akan diraih dibawa pergi diraih oleh seorang laki-laki dari Persia. Tidak menutup kemungkinan di Persia itu ada aliran-aliran sesat yang di luar ahli sunnah wal jamaah. Yang kelima, Oman. Kelima adalah Oman. Saya baca di dalam kitab Musnadu Ahmad jilid 1 dengan nomor hadis 308 Rasulullah mengatakan tentang negeri Oman arabi di negara Oman di negeri Oman itu ada kabilah dari bangsa Arab lau rasuli seandainya utusanku delegasiku datang ke mereka datang pada mereka untuk menyampaikan kebenaran menyampaikan misi-misi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisahmin mereka tidak akan melempari tidak akan melempari utusanku dengan anak panah yakni menembaki dengan anak panah tidak terjadi wala hajarin dan tidak melempari utusanku dengan batu yakni menerima kedatangan utusan delegasi misi-misi yang dibawa oleh seseorang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu Oman tetapi tidak menutup kemungkinan Oman di dalamnya ada kelompok-kelompok yang tidak direkomendasikan oleh Rasulullah SAW. Tetapi secara makro Rasulullah memuji negara Oman. lima. Kemudian yang keenam, Romawi. Romawi, saya baca di dalam Sahih Muslim dengan syarah Nawawi nomor hadis 7208 tentang Romawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan Romawi punya empat kelebihan. Innahum la akhlamun nasi inda fitnah. Sesungguhnya mereka lebih lapang hatinya manusia inda fitnah ketika berhadapan dengan ujian. Yang kedua, wa asrauhum ifaqatan ba'da musibah. Mereka cepat sadar, cepat menyadari ketika sesudah terjadinya musibah. Yang ketiga, wa awshakuhum karrah ba'da farrah. Lebih cepat mereka kembali setelah lari. Yakni tanggung jawab. Mereka lebih cepatnya manusia karah kembali. Ba'da farah sesudah lari. Yakni punya rasa tanggung jawab yang kuat. Yang keempat. Wa khairuhum li wa yatimin wa da'ifin. Mereka lebih baiknya manusia tentang misi-misi misi kemanusiaan. Bantuan terhadap orang miskin. Anak yatim. Orang-orang lemah. Yang kelima, wa amnauhum min dulmil Mereka lebih kuat untuk menolak kedoliman para raja. Lebih kuat menolak, lebih kuatnya manusia untuk menolak kedoliman para raja. Ini yang keenam Romawi. Bukan berarti Romawi tidak ada keburukan. Romawi punya keburukan, mereka banyak maksiat, mereka banyak uh, apa itu memusuhi Islam, pedu Romawi itu memusuhi Islam, perang berkali-kali dengan orang Islam, menjajah negeri-negeri Islam. Tetapi punya kelebihan-kelebihan karakter yang kita harus belajar dari positif-positif sifat-sifat positif yang ada di mereka untuk kita pelajari untuk kita ambil uh, positifnya, tapi kita tidak menolak adanya kekurangan dalam sudut pandang yang lain. Ada di mereka orang-orang Romawi yang ketujuh, yang ketujuh adalah Palestina, Palestina. Saya baca dalam kitab Madinatu Tarikh di Masko. Ini kitab Tarikh di Masko sebanyak 80 jilid. Ini kitab 80 jilid. Saya pegang jilid satu. Jilid satu di halaman 140. Rasulullah SAW mengatakan, Allah mengkhususkan dan Allah mengkhususkan negeri Palestina dengan mensucikan, yaitu kota suci, kota yang sangat sakral, negeri yang sangat sakral. Menurut umat Islam, menurut Rasulullah SAW, ini takdis, yaitu disucikan, maka sangat-sangat memprihatinkan kejahatan Yahudi Israel terhadap negeri Palestina. Maka Indonesia tidak mengakui kedaulatan negeri Israel. Itu sudah benar. Karena Palestina adalah negeri yang suci, negeri yang disucikan umat Islam. Wahasa Palestina bertakdis. delapan Mesir delapan Mesir saya baca di dalam kitab Khusnul Muhadarah fi Ahbari Misr wal Gahira karya seorang penghafal hadis Hafidul Hadis abad 10 Hijriah Jalaluddin As-Suyuti di jilid 1 halaman 20 beliau mengutip satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam wa misru khazainu wa fi ardi Mesir itu gudang-gudangnya Allah di buminya Allah bisa gudang dalam arti kekayaan alamnya Bisa gudang dalam arti kekayaan budayanya, bisa gudang dalam arti ke kekayaan nilai sejarahnya, bisa gudang dalam arti gudangnya ilmu, banyaknya para ulama, pusat ilmu, pusat peradaban, pusat kebudayaan Islam, dan pusatnya para ulama. Seperti kita ketahui di dunia ini, fatwa-fatwa yang sangat berpengaruh. dan selalu menjadi rujukan dunia umat Islam dunia adalah kehebatan ulama-ulama di negara Mesir. Di sana ada perguruan tinggi Al-Azhar di mana di sana itu luar biasa keulamaannya, luar biasa. Dan pesantren-pesantren di Indonesia saja tidak sedikit ulama-ulama Mesir yang karya-karyanya diajarkan di pondok-pondok pesantren di Indonesia. yang notabene ahli sunnah wal jamaah sangat banyak sampai sekarang dalam berbagai bidang tafsir hadis fikih dan sebagainya produk-produk dari ulama Mesir wa ard wa misru khazainullah fi ardik. kesembilan kesembilan ini tidak menyebut negaranya tetapi nilai-nilai yang mengisarahkan pada negara itu seperti Indonesia ini meskipun Rasulullah SAW tidak menyebut Indonesia secara jelas sorry tetapi melihat umat Islam yang begitu banyak Populasi umat Islam yang begitu besar, bahkan termasuk umat Islam terbesar di dunia dan orang Ahli Sunnah wal Jamaah terbesar di dunia, kalau melihat hadis yang saya baca nanti, insya Allah, jika Rasulullah masih hidup dan melihat Indonesia dengan umat Islam yang sebesar ini, dengan ahli dan ahli Sunnah wal Jamaah yang begitu kuat, insya Allah. Rasulullah sangat senang dengan Indonesia. Ini kita tidak asal omong, asalnya artinya melihat pandangan hadis yang telah disebutkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam kitab Sunan An Nasa'i. Ini kitab namanya Dakhiratul Uqba fi Mujtaba. Surah Syarah Sunan An-Nasai di Juz 27, Juz 27. Ini Syarah Sunan Nasai. Saya punya karya Syekh Muhammad bin Ali bin Adam, Ethiopia. Beliau ulama besar di Makkah, Al mukarramah Di Sunan Nasai, halaman Syarah Sunan Nasai Juz 27 halaman 92, 94, 95. Hadis Sunan Nasai nomor 3228. Ada satu hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tazawajul walud al wadud, fa inni mukasir bikum. Tazawaju menikailah kamu sekalian. Al-Waluda Perempuan yang banyak melahirkan anak Al-Waduda Perempuan yang banyak kasih sayang Fa inni mukasirun bikum Maka aku sesungguhnya Rasulullah Akan memamerkan Akan membanggakan Kuantitatif Jumlah banyak Bikum dengan kamu sekalian Umatku, umat Islam Begitu besar jumlahnya Aku bangga, aku senang akan aku pamerkan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena pamer bukan pamer nafsu tapi memamerkan banyaknya umat Islam di negara itu apalagi berhalu umat Islam di negara itu yang sangat berpegang teguh dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan populasi jumlah yang begitu besar kata Rasulullah maka aku akan memamerkan jumlah yang banyak melalui kamu sekalian, yang umat Islam, yang banyak jumlahnya. Bagaimana ini? Saya baca di syarahnya, yaitu Rasulullah, ayyumufakhirun kasrotikum al-anbiya yawmal qiyamah, akan aku banggakan kamu sekalian yang jumlahnya begitu besar. Aku banggakan di depan para nabi di hari kiamat. Inilah umatku muslim terbesar di dunia. Nah, ini maka dari hadis ini saya membayangkan bahwa insya Allah negeri Indonesia ini disayangi oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian di lagi diterangkan di sini di antara hikmah-hikmahnya adalah faedah-faedah hadis ini syiddatu khirsin nabi sallallahu alaihi wasallam nabi sangat loba fi ada adadi ummatihi supaya banyaknya jumlah uh, kuantitatif umatnya, bilangannya umatnya. Hatta yufakhirah bihimul anbiya as-sabiqin. Sehingga Nabi bisa membanggakan umatnya dalam jumlah yang besar itu. Umat Islam dalam jumlah yang besar itu dibanggakan Nabi di depan para Nabi terdahulu. Inilah harapan saya tentang Indonesia. Oleh karena itu, sudahlah setiap berbagai negara dipuji oleh Rasulullah dengan kelebihan-kelebihan masing-masing termasuk insya Allah mengisarkan ke Indonesia maka berhentilah umat Islam saling caci maki Arab Jawa etnis Arab Jawa hai hey, umat Islam kamu sekalian umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingat kita harus membuat senang hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana damai yang Konstruktif, damai, yang produktif, damai yang mempunyai manfaat jangka panjang, damai yang menghilangkan antagonis yang tidak melahirkan keuntungan, tetapi membawa kerugian yang sangat besar, baik kerugian materi kerugian jiwa, kerugian moralitas, kerugian hilangnya karismatik kemudian kehilangan barokah karena caci mencaci hormati ini luar biasa. Bagaimana Rasulullah SAW menjunjung negara Yaman, negara yang di sana fikihnya, di sana hikmahnya Di sana banyak habaib, di sana banyak sadah dan dimuliakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di Indonesia diisyarakan oleh Rasulullah sallallahu meskipun tidak menyebut Indonesia. Di sana umat Islam besar. Di sana ahli sunnah wal jamaah bertumbuh besar. Di sana Indonesia ulama sangat dihormati. Di sana di Indonesia para habaib sangat dihormati. sangat dimuliakan. Maka tidak beruntunglah kita saling mencaci maki, saling menghujat apalagi menghujat dan mencaci maki itu hanya sebagai upah upah dari orang dari kelompok tertentu, dari golongan tertentu yang punya kepentingan politik atau kepentingan yang lainnya. Yang bersifat keduniawian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.